La neige avait fondu. La fille de l'hiver se réveilla lentement, les yeux encore remplis d'amour, le sourire aux lèvres, lèvres encore humides d'amour. Elle se réveilla sous le chant des oiseaux, parmi les pâquerettes et l'herbe fraîche. La saison avait changé. Elle n'avait pas vu fondre la neige, non. Elle ne l'avait pas vue. La fille de l'hiver se sentait tellement bien dans sa saison avec sa lumière. Pourtant, la neige goûtait par endroits, se transformant en eau, en petits ruisseaux. Lorsqu'elle rouvrit les yeux, la pâquerette se tenait là, devant son nez. Une pâquerette à 1000 pétales. Je t'aime. Un peu. Beaucoup. À la folie. Pas du tout. Elle était passée par toutes sortes de pétales. Et la neige avait fondu, laissant place à l'eau pour emplir les yeux. Le vent du printemps la réveillait un peu plus chaque instant, la faisant frissonner un peu plus chaque instant, la faisant vaciller un peu plus, tandis que le sol aux pâquerettes tournait tout autour d'elle, en boucle, tournait en boucle. Dans ce tourbillon, elle trouva la force de retirer ce voile de sommeil. Quel jour sommes-nous? Où suis-je? Se demandait-elle. Elle n'avait pas vu les bourgeons qui poussaient insidieusement sur les branches, et que certaines fleurs cachées étaient prêtes à éclore. Et cette chanson dans sa tête. Elle avait pourtant fait confiance à l'hiver et à la lumière allumée. C'était une fille de l'hiver, au cœur pur comme de la neige et au manteau blanc. Mais le printemps la rattrapa. Il alla la chercher dans ses pensées. Il éteigna cette musique qui tournait dans sa tête. Il l'obligea à écouter le chant des oiseaux et à observer la nature qui reprend toujours vie. L'hiver était passé. Il fallait l'accepter, car ensuite vient l'été. Le printemps est arrivé trop tôt, pensait-elle. Elle n'avait pas eu assez de temps, pas assez.
Elle sentait encore ses lèvres bousculées par le temps, bousculées par ces fleurs sans couleur ni parfum, bousculées par les ronces et ces branches enchevêtrées qui emmêlent et qui piquent, bousculées par le présent qui vient rectifier. Elle ramassa d'autres pâquerettes, car elle n'avait pas suffisamment de pétales. Elle les revisita les uns après les autres, et elle les accepta, chacun, l'un après l'autre, les grands comme les petits, car vus d'en haut, ils étaient tous beaux. Ils ont tous été choisis, car elle avait dit oui. La fille de l'hiver se releva et décida de quitter ce lieu étrange qui tournait. Et les pâquerettes disparaissaient comme par enchantement. Elle remarquait que ses cheveux avaient grandement poussé. Et elle était tellement triste. Si triste. Mais respecta sa décision d'aller de l'avant, car bientôt l'été s'en vient. Elle aurait voulu plus de temps, plus, et encore plus. Mais le temps est une illusion. Seul l'été compte, puisqu'il n'y a plus ce vent du printemps qui bouscule, parce qu'il n'y a plus besoin du manteau de l'hiver, parce que le soleil et la lumière seront au rendez-vous, à l'extérieur comme à l'intérieur. La fille de l'hiver comprit que désormais, elle serait la seule détentrice de sa propre lumière et de son maintien. Plus besoin de l'ours polaire et de ses manteaux, plus besoin de pâquerettes aux 1000 pétales. Plus besoin de voir ces fleurs fades sans parfum pour s'estimer. Elle était devenue sa propre lumière et son parfum irradiait.